Tripura hani sirisitini simi hani bwsarok bai gwdal sukjak kaisa kokthai. Borokrok simani slai bara mungsa kwrwikha tai, abagwino mung bini Mwtai. Tripura hani salka salthang, salgrung salyagra babaino kuplung laibuma rwkjak mwtai nok. Subraikhung, Chibrwi Mwtai, Chakrama Mwtai, Kosba Mwtai tei Tripura Sundori no khobwi ha, hakchen, hakutung tei juda juda lama twibo bo tongmani mari phunugwi tongo. Abonino bubak wngwi haino hai mwtai manmani koktwma manukha Khowai Tulasikor Aidangkurni Atharamurani yaphango. 830 foot hataini kuchuk sakao. Twi ranphlaiya bul bul khe nukjakmang tongo hwnwi o thaino Twibru mwtai hwnwibo sinijago amchaio. Amchaini kusung kusung romwi huk chalangnai lukurok aro mungsale tongo hwnwi sa salangmani taklaino o sajagwi tongmani kokrok mukthango nukjakha. Amchaini Subrai Sualwng Ashramni mwtai twi tongnai borom gwnang Neharanjan Maharaj o sajagwi phaimani mwtaino jaga hogwi karinani phuru Kok Tripurano ringkha tei TTAADC ni samung chariphang adong borom gwnang Komol Koloinobo twlangwi o kwthar samungo tongwi mwtai naitugwi manlaikha. Nini kokmano khwnakhe ama, nini laibumano nukhe ama, sere sere muktwi yoro, sere sere muktwi yoro. Swbale chwngno muktwi hwnaiba, swbale chwngno muktwi hwnaiba, somchoma se kobol tongba, somchoma se kobol tongba. Nini kokmano khwnakhe ama, nini laibumano nukhe ama, sere sere muktwi yoro. Sere sere. Phaidi, khwnai nailaiano o mwtai bwswk kubui, bwswk kwthar, bomo hai mwtai, tai o mwtai bai kwrwngjak sihorsak joratwi koktwma manhorkha. Abono twiwi amchaini Subrai Sualwng Motha twi tongnai Neharanjan Debbarma Maharaj ni khuktwi. Mo je jaga wngkha chini mo Khowai Champahawar Aidangkur Atharamura o yaphang no rombo. Mo chukmani khai chwng sulaimano oro no hoite khai to 830 foot wngo. Akhai mo porompora hoito no agino tongo, twi phai tongo, oro huk tangnai rok bo oroni twi no nungo. Hwnkha khai abono ulo khai ani dada dabura songrok porjonto mono sao je aro bo twi borok mwtai tongo. Aro huk chakha khai chwng aroni mang twi nungo, aro bo kuno twi manthokya, onek kuchukni bagwi. Hwnkhe aroni bororok aroni twi no nungo hwnwi sao. Hwnkhe chwng khai naitukmang naitukmang khai mankha, manmani ulo khai o mwtaio chwng protisthan khlainani chengkha. Hai phano ageo bo oro bo khe kwthar sonchi tonchi rok khe tukui maya phu. Ani o tabuk toi porjonto sao. Borok uru huk cha phuru o oro twi twlang hwno. Hwnkhe oro tuku khai bwsa gwnang bothrai wngwi kakhlai thamikha. Hwnkhe teisa mansa khaikha. Hwnkhe aro khe hamkha. Hwnkhe sonchi tonchi rok khe abar oroni twi no bebohar khai maya hwnwi sao aphuru bo. Hwnkhe khai o kana o kaisa huk tangnai rok jotono sai mano je oro kaisa manwi kotor tongo. Hwnkhe hor kun horo khai chirikhogo waitham. Birat kotor khe sobdo gorjon khe chirikhogo. Hwnkhe chirikhok phano kum baksa baksa kuchuk kotorma rok nuk phon, hwnkhe emon borok no khai kunu khoti rok khlaiya. Hwnkhe omo porompora ni hoite tongo, hwnkhe aswk kuchugo twi, hwnkhe chwng nai thang paikha, thangmani horo kaino saka, aswk bosorni haichukma bai, baichukmani huk ta phuruni mo haichukmani, wngkha bai top bai khai bo aro bo twi nukjagwi haichukmani, hugo twi khanimani abo twi bruma. Hwnkhe abono nwng protistan khaidi, nwng hokdi, aga nwng aro mo wngkha khlai paidi saka ang mo hok khibaikha. Hokmani horo kang hin tongkha, tani hok baikha nwng abo gwlang gwlang khlaiwi. Atwi hinkha. Sabo hinbaikha, sabo hinbaikha abo Gurudev? Abo bwrwi wngwi hino, abo bwrwi phano sengkari gwnang. Imango. Hwnkhe sengkari gwnang bwrwi khe kunu phano saimanya. Ulo khai tam khainani, tam khainani, khai angno Boirob, angno Sib. Amo khai Gongga. Hwnkhe a logini khe Porboti ani sabo. Hwnkhe chwng oro bo amtwi khe achuk rikha, twi bruma, Boirob, Porboti. Atwi no achuk rikha tako. Hwnkhe atwi khe no part rok wngkha, amtwi khe khlaikha. Hwnkhe mo taklai ni hote joto ni oro kaisa mo hai tini panda khai. Mo taklai no chwng mo hukjago, age bo borok phai mansa rok khaio. O huk rok khainai rok. Hwnkhe je tei kaisa tongo oro je, norok je mwtai manmani, o ha tanwi bo hai khe ha tanwi norok abo hai mankha. O ha tan mankhai to moto pura se tak wngkha mang se mo pathor mama. Hwnkhe oro bo nukjagwi tongo ta bo twi buruk bur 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 khai. Abaro twi baire o di hoya bo. Oro twi sarok jotono twi kwran. Mo jibono bo twi kwthang riya. Abano twi kusu jora khaino oro no rano aba. Hwnkhe je tei kaisa mo je tabuk mo twi nukjagwi tongmani. Mo je o hapung kuchugo, 800 foot ni saka o mo twi je nukjagwi tongmani. Twi to ranani kok tongmo, tamo ranya tabuksa jora tei abo bwswk jora tei wngkha twi o mwtai da tanda tamo. Ang khai to bujimani agi porompora borok rok phung to sai phung abo jibono bo ranya. Mo twi. Mo twi. Thukma le bwswk thuk mo twi? Mo tabuk chwng si tani khaio. Oh. Tanjak ya mo. Chwng mo tani thukma si. Mo khai mo twi haino ekbare mo pathor ta. Chwng mo o benti rok naharlaiwi thunang suru khaikha ta oro bo twi bwthangnani borok phaikha tai tukui mano. Erpore busuk barok mano hinwi chwng khaikha ta. Agi khai to borok aro se tukui ma phai hino. Atwi rok ta. Hwnkhe o mwtai manmani le bwswk balukha, bisi bwswk kakha bo? O mwtai mannai rok da? Je oro mannai. Prai 5000 bosor swkang nokni no mo tong hinso. Je o tanjak twi wngwi manmani se. Tanjak twi wngwi manmani hinkhai, omo khe to chwng sipiti. Troyodoshi ni salo chwng naithaio, Choturdoshi ni dino mo chwng tiyango. Omo bwsang dino puja wngkha, omo bwsang dino khai chwng oro bo tang thani mankha tako. Borok, o belep belep rok, tabuk bo phal hai rok, seng hai rok, tobo budai oro hakoro tongna. Hwnkhe tabuk tai bwskangni bagwi le tai tamo mo samungno tangnai rok kha khai tong je mwtaini bagwi? Oro mondir rok khainani, erpore yango borok, borok khe borok bisi tonini ani sao aba. Tongmani ya. Chano, o hakchalo khe ma tongnai. Hwnkhe tobe borok sundru bwlai rong phano berai mano. Hwnkhe bole kansi chiri khogo kai. Proti bosor no hwnkhe phulok jorsa tongo. Oro kani phainai. Abar thangbainai. Kani phainai. Apika. Hambai. Khai oro o aswk kuchugo je twi wng tongkha, ranya. Hwnkhe abo borokni, joto borokni thani to buji mano je ar mwtai oboisoi no. Hwnkhe hachukma bai, hachukma huk ta thani Gongano torpon khlaiwi bo khanimani. Hwnkhe abono ang twi kubun jaga ma khe nwng simi nwng drop hwnkhe kai abono thangya ta ko. Oro tei yao khlai ya, uyang thani a ta kwran, agi chwng buri lai nai thika, kwran. Bo oro theng bur bur phai oro no habo, oro bur bur phai oro no habo. Hwnkhe tabuk khai oro thegwi uyang khai ri nai kha. Chwng bai rikhlai rihor nai kha. Hwnkhe ayang bo yao khlai ya bo. Usu jora khe no ma ram bai nai abo. Tabo asa khai oro ni twi no no uyang twlangwi tanki rok bo khlai mano. Hwnkhe oro borok tongmani khe aro khai mani wngkha. Hai khe ko. Liya, tata liya, bihik sakai oro bwthak tongkha. Acha. Na o lama rok. Rokni bagwino Sorkar Bahadur rokni thani chwng hai sahajyo rok sanani ahai tako. Ei, eki khai lama rok sujug subida manani. Kintu moto ang khai soidom hinwi no tongo. Soidom bolte jotono borok, joto borok saimano kubui de soidom. Karon aswk bo kuchugo twi rengya sara bosor. Duniya gila tongo kubun jaga thwi ran thangma khe bukhe rasa ran phlaiya. Agi bo da ranya ranya phu, dabra song bo sabo ranya bo. Tabuk khai norok thani saka tako. Rijak khainani, naat kaisa khainani. Tei uro ahai khe pala ribai kha din ta abo naat yang sara khai tongnai, tola khe borok abar tongmano. Tei thok khai. TTAADC chongbario je mwtaino khulumwi ruwai manwi kwplai wngkha tai EM bo mankha, o kwthar borok bai ringjagwi Khowai Tulasikokni Aidangkuro sak kwthar khe thangwi manjagwi o mwtai manmano twiwi borom gwnang EM Komol Kalai bo khuk bai similiya. Ha bisingo laibuma rwkjak manwi tei mwtaini gwrwngrokno nugwi mwtai tongmani kebo siyakho, kebo nukyakhono nugwi kok khalwi sanani ma nangkha. Khwnai naibaidi borom gwnang Komol Koloi tamo saka. Aboni swkang puila, ang sana muchungma hinkhe norok nukkhna chini Gurudev, oro achukjak sak baithang. Tabuk bai ang second time chini Gurudevni choron duli manmani ba boni ashirbad manmani. Election ni swkang ang oro Aidangkurni Gurudevni ashromo phaiwi boni ashirbad na phaikha. Boni ashirbad manwino ang kha khaio lukurokni kwbangma ashirbad bai, Gurudevni ashirbad bai chwng 11 Maharanipur Teliamura o kwbang kuk vote bai kwplai wngwi ano bui tabuk MDC swnamkha, MDC khaimani yagulo tabuk ano EM swnamkha, ARDD tei health ni. Hinkhe Gurudev miya ano koktun rohorkha, kokduk rohorkha, Gurudev sal kwbangmani kaisa laibuma oro chini chuchui chuchusong, okra chakrarok kerong kothoma salangmani, oro haichukma huk chalang phuru twi nwnglangmani, mwtai Gongga no saui oro hatui twi khai rimani, obo hai kaisa mwtai naitugwi mankha, hapung kuchugo se twi bul bul khe phai tongo, a twi tha se thakya. Abo simi buya, norok chini ungklogo no twi nuhur khna. A twi bul bul, oroni twi ongkharwi thangkha hwnkhe tolao bo haino twi kwlaiya, orono ranwi thango. Hai hwnwi samani loge logeno Gurudev, nwng phai nai phaigra di, hai hwnwi kwcharmani loge logeno ang miyano saka, ang khnano phainai, haino tini phung ai sri srino chwng ok bukcha khaiwi, jesa khe phano mwtai khulumwi nai, mwtai dorson khai, aboni yagulo bukhugo chwng mungsa rinai hinwi chwng ongkharlai phailaimani. Kubui kubui no Gurudev chwngno tini oro mwtai rikha, rilaikha, mwtai phunukha. Ang uyang nahar ring samani ungklogo taisino chwng norokno phunukmani, mwtai obo hwnkhe twibruk mwtai hinwi Gurudev sao. Oro tabuk oro tei kisa uanajaknai, uanama swngcha wngkha. Oro kwbangma ostro seng hai o hapung kuchugo Atharamura ni range ni hatai halabo sabo kwcham sorkhi khijak norok nukha na seng hai rok. Ta kaisa khe tamo hwnkha mo abono? Phail hai rok. Phail hai rok mankha. Hinkhe Ganesh ni hai murti rok, osto dhatu ni hai murti hilik rok manlaikha. Hinkhe twi sasa thak khlai abo twi bul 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 khe phai tongo. Hinkhe chwng actually ang thaisingo Gurudev jokhon chwngno oroni kahini ba history sai khna rwkha, aphuru Mahabharat ni juddho ni kaisa history hai se ang muito mansu Ashwatthama juddho o Arjun bai kokjak phuru tir saka o, o bura no khoroksa kuphur no tir no kok phuru ano twi, twi, twi samphuru ha o kogwi twi khanwi rwmani norok nukbai khna Mahabharat o, aboni khe thwiya sani swkang twi khanma haino. Oro bo haino saichukmano obo hai kheno khankha. Sabo khankha tisa Gurudev tisa sai khna sigradi. Twi buruma. Twi buruma. Twi buruma wngkha abo, abo to Gongga no wngkha na. Gongga no. Gongga no bo nai o hatai kuchu omo joto no hatai Atharomura range ni chwng ekdom hatai kuchu se tongo. Oro chini ungklogo no tabo twi thakya wngwi twi phai tongo. Obo masing hindi, sal swlang hindi, hom nini se twi thakya wngwi twi phai tongo. Jesuk khoran phan se thakya. Khoran phan se thakya. Age rogo bui oro huk rok chakha khe huk rok tasa di rok hinjago. Oro no twi rok tuku kha hwnkhe bo borsik rok botherai rok thaio. Abar chakha hwnkhe manosi khaikha khe taisa ham phiro. Hai hinwi no Gurudev sal kwbangma romwi no bo naitugwi maya. Yang yang boni oro kuai bagan bo tongo. Naitugwi maya, yagulo, yagulo hinkhe tabuk taklai hinkhe naitugwi mankha. Tabuk chwng obono phainai salo, obono jara poito chanai, biswas khainai, chini o ageni laibuma rokno, twi buruma, chini haichuma, chini mwtai atai rokno jara naina muchunai, kwbwi kwbwi no oro twi phai de tong, kwbwi kwbwi no obo poito chajaknai mwtai rok chwng oro chini Gurudev naitugwi manmani aborok nainai muchunai rok phainai hinkhe obo Aidangkur ni simi himwi twi bai, prai gonta kaisa adha gonta hai himwi phaina nango, twi satwi twi kwchang twi bari phaina nango, aboni yagulo bukung hai kuchukma hatai kasana naio. Hinkhe phainai salo Gurudev bo haino bo bo haino saka ano phainai salo oro lukurok phai nai phaina bagwi obono naithothok nukthokthok khaiwi hatai kwthathok khaina bagwi oro watwi pamtwi bui satung manjaya na tei watwi manjaya twi khai rina bagwi oro tanki khaiwi twi o twi no preserve khaiwi tola o twi rohorwi phainai rok twi tukui mwtai khulumnani twi tukui swrwng twrwng thangnani obotwi hai rok khai de mano. Abo saka hwnkhe chwng abo chwng chaitogwi nainai obo o amchai to chini MDC borom gwnang takhuk okra Ananto Debbarma ni area obo Champahawar amchai ba bo bai bo haino ang kok salainai hwnkhe ang bo haino tini Gurudev ni bwskango no jeswk mano chwng bahai khe bono chubai man, kwbangma poito chanai rok tongo, Gurudev ni sisyo rok tongo, kwbangma followers rok tongo, borok bo haino phainai salo nainai muchungnai kwbangma norok ni o video rok no chini o koktwma rok no nukha khe buibo phai nai phainai oro bobo hai mwtai abo twi si thakya hapong saka o se abo actually abo obo haino twi buruma haichuma no se hukcha haichuma hukcha phuru twi kangjagwi twi maya wngwi mai mui songnani twi maya wngkhe bono o jaga no ha phaterwi hapong phaterwi twi khanmani bono simi se twi riphu kubun ni kebo no munisyo no ba onyo kunu borok no oro twi riya aboni bagwi no oro ni twi tola o hwnkhe tei twi thangya oro no ranwi thango tola hwnkhe tei twi kwlaiya oro no twi phaio oro no ranwi thango oro no kwmai thango obo hai khe norok naiphai mannai tomung no nainani hinkhe norok oro Aidangkuro phaimano chini Gurudev ni ashram no aro malai di Gurudev ni aro kwbangma chini sadhu sonto rok tongo. Borok bai malai, borok bai kok salaiwi, borok lama phunuknai, oro tubui norokno phunuk phainai. Phiya ba ang koinai, norok bahaino chwng haphang bo chubanai, norok bahaino Gurudev muchukmani no oro kuplung khainani bagwi, Gurudev ni muchukmano chwng imang kwbwi khainani bagwi, je mansak chwngno Gurudev ni ashramo donation khaikhe khe chwng obono dakti dakti khlai manano. Hambai. Habar Tripura hano tamo riya tongkha? Tabuk chwng habarno sinani nangsinai. Abagwino puitu twiwi hani obo hai rokno twiwi naina nangnai, sina nangnai tei research khainani banta nini ani jotoni. Tripura hasteo thansa kokthai mwtai khuk bai kok dagijak hai khaiwi tabuk bwthai manlaiwi tongmani haino tabuk jora sokphai khwna hai ma tongkha, thansani slai tei bo kok kotor wngkha puitu. Borok bai borok puitu chalaimani, mani laimani bisingtwino hamnai chasanai. Abagwino khulum laimani, mani laimani abono kotor khe nuklaina nangsinai. Abagwino jesabo kok kotor sana khe kuthuk uansugwi ma salainai, o kubui kwtharno tubuwi mannai. Repeat. O kwthar kubuino tubuwi mannai yoksamungni kotor lama. Bureau Report, Kok Tripura.